kardom, nelimen Sarnong Erongpi, neli TK News ahin pen nanglitum aphan arnivang prekjak abirta nangkevanpiver aso thakthaksi. Pini sitame nanglitum aphan isi prekjak abirta nangkevanpiji aphansi chesiklo. Si nanglitum nanglangdun-ikbomtha, nelitum pini lake non nangkeleji MP election labangso aphuthak. Komat aphansi rat atum aning kedok ma, komat aphansi rat atum kangvaiponji ma. Labangso aphuthak ilitum klardak pen chiniponji aphan bor-iponlonang. APHLC ma, matangte BJP ma, matangte Congress ma, matangte ASDC ma, CPIML ma, ilitum along aparty do-o apotsi, koloso aparty aphansi rat atum aning kedok pen, koloso aparty aphansi kapahaiji aning kehang ma ilitum rat atum aning arlo kamatha alam ilitum kachiniponji aphan bor-iponsinang. Tangte pu anitum dak do, lasi alanglitum aphan arjuponsinang, alanglitum aning kamatha kopima. Oni, non kevangji MP election aphuthak nangli kopisi kamathalo lapen komat aphansi kapahaiji aning kehang dolo? Neli he. Neli ke puthekte lo, non ma ke party ahin ke neli ke dunde pinlang mati. Tame lapu rong pen jokdun nai pulote neli bang la APHLC si jokpo. APHLC si jok. Nangli kopi apotsi APHLC aphan nangli ning kedok pen kapahaiji pu kamatha do? Mane non ma ke neli phone alongsi langdunbom he, la phone along ketheklong ateng te Karbi Anglong apharman aphan la Hemprek si latum bang chesongbom mati di. Lasi ahok pen klemji ma latum pu aning chethe si he. Lasi laphansi jokpo pu si matha do, la cholo. To chorolo. Lasi non puthot dak Diphu rongsopi dak Karbi ahithi alongsi nelitum dolo. Si dak pu nitum pen alomso alanglitum aphan karjupon aphan chesikponlo. Si oni tangte nangli non nangkeleji MP election, labangso election ahut nangli komat aphansi nangli ador keso nai avote nangli pidun-ikpo? Neli ke ador keso nai avote chinghonpik, lasi neli ke aphrang ke lulo lulo sitame non bang ke itum regional party si pipo. Regional party ke koloso abang? APHLC si jokpo neli ador keso nai avote ipak pen sita. Tangte nangli APHLC aphansi nangli vote jokpo pulo. Tangte labangso nangli kopi athesi nangli ning kedok pen nangli kapahaiji aning kehang do? Neli ning kedok athe APHLC atum mane non khei aphan alangtum helo, khei apharman karjap thek pusi theklonglo. Lasi khei apharman pulote inutvet bangnivet aphan kali, angton apharman kadokave khei pulote madu ta chinghonduk mati di. Non itum BJP aphan vote kipi pen ko-an ale luma bema abang ta chinilo. Lasi non bang ilitum abang ke BJP aphan ke vote jokthelo. Tangte non dobom asorkar, BJP sorkar aphan nangli kopisi pu-ik? Thang akerap ta ave, ale masi ave. Khei aphan nangkapavirji abidi lok si alangtum keklembomlo, laso apotsi non bang ke ning dokdelo. Oh, lasi puthot pu ani aphan arjuponthusinang. Tangte ni nangli non kevangji MP election, labangso election aphan nangli ning arlo kamatha kosonlo, nangli komat aphansi ador keso nai avote nangli pi-ikji? Chorolo nanglitum lason karju apot. Nelitum bang non abang ke methang khei aphan Karbi hian kachinghon thek Hemprek apharman kachesong atum aphansi pipo neli bang. Koloso? Si. Oh, APHLC aphansi pipo. Nangli kopi athesi nangli labangso party aphan nangli kepiji aning kehang dolo? Laso party bang methang Karbi Anglong kachinghon thek, methang Karbi hian kachinghon thekji ma pu ale he. Lasi latum aphansi neli bang ningthelo. Tangte BJP aphan nangli pi apotsi pipe? BJP bang kedamtang an seta pile he, setame nelitum non son kerap punon jat punon setame bang along ke kerap do-olo setame nelitum along ke kerap ta ave mati di. Setame non ili ansose kachingthur thuthekji aphan bang ili methang regional party aphansi piji aphan ning hanglo. Lata heno-o pupe he setame non abang ke nelitum BJP aphan pingdungte pu bang ke ason ke-ong hormu hortar punon ador nangkeso lapen ke lahai kosonlo biar along kenam hormu ador nangkeso lapen ili kachojor abang ke ador ave. Lason alo nelitum dukan le do setame kipi athai ke-ongpe anitum do setame kosonlo kelong abang ke nelitum ave. Lasi neli bang ke non bang ke methang regional party aphansi kepiji aphan ning kehang. Chorolo ni. Tangte pu alangliphan setame ilitum arjuponsinang. Tangte non nangli, non nangkeleji MP election, labangso election ahut nangli ador keso nai vote nangli komat aphansi piji ning kehang do? Non pu non neli ning aklong Matha alam abang ke non ketheklong alam kaningje mo aphi si akam koson jon nangklemji ne bang chini-ik-edetlo he. Sitame la itum inglong aso ajakong pangtangvek nangji pen ke Hemprek abang ke longvek nangji pu abang ke non la opposition party angbong ke APHLC aphan theklonglo he. Lasi itum ke hai J I Kathar aphansi neli ke jokpo pusi ning keklong pen si thanlo he jo. Mo aphi akam klem bajar puja lake arat arjeng si pon mo pasun tu phang jo ke. Lasonsi nelitum ke kachingvai pu jalo jo. Tangte non kedobom BJP sorkar aphan nangli kopisi ketheklong? La ke jongjong akaprek atum aphan abang mesen tahai mene he. Sitame nelitum pu la, nelitum arong Diphu pen 3 kilometer dolang kahelo. Pen ke adon abang ke don phlikep ra throksi do. Sitame tam kar ne chu-er mati jo di. Sitame nelitum along ke non abang ta tovar pu ke kertanglo. Keso ke-un-e mate osomar aphili oso delivery pu tame kachevan isung pik an pin. Anpen ke MAC non la nelitum Dhansiri a MAC amen ni chinjalo baideo. Nelitum ke amen pu thekthe ongsi Tinto Tula pusi invo mata amen minong ke Tinto Tula kali he. Tame la election campaign ahut vanglo. Tovar ke ne yang bonai pivek vo pusi amethang adeng tur pen. Sitame chechak tekanglo, sitame non arjak klangdet, election padet ke non ta ahar chihar ta theklongle, akeng paka theklongle, ason jalo jo. Amatsi BJP sorkar along kedobom abang ke akaprek aphan mepo, tame nelitum aphan henodak asonsi theklong rong jalo jo. Si nangli abang ke APHLC a-party aphansi pahai-ikvek. Oi, lason jalo sir. To choro-iklo. Oi, de to. Tangte ni nangli non nangkeleji MP election apharman nangli komat aphansi ador keso nai vote nangli kepiji ning kehang dolo? Neli pi ke Angtong Ingti J I Kathar atum aphan. Mane APHLC a-party aphan. Alanglitum aphansi nangli pahai. Tangte nangli kopi athesi nangli alanglitum aphan kepiji ning kehang dolo? Local party pu jalo he. Jat party ta me mesen he, sitame non phong abang ke methang party pachehai na pu jalo. Local party. Tangte nangli la BJP aphan ke pi apotsi nangli pi-edetji aphan kamatha do? BJP aphan pi ke pibomlo he aphrang ta. Sitame BJP sorkar vangdet pen he kesiksak dopik mati. Poisa nangkelar pen nanglok. Osomar kapurhi pen ta corona kebon pu purhi thekthe. Ke. Ha, pilo ne do-olo mati. Angdeng, angdeng. Keso ta. Nani adinggu pulipo. Ke choklem chodam ta aphrang ason kali mati. Han ne chojor ta han ta nangne. Business choklem ta. Ayar akam ta chunche. Tangte nangli labangso APHLC a-party penang non MP election ahut abang ke haivekji pu nangli ning kachethe do-ik? An ne bor-idun nangkokpo Karbi arat atum ta he. Neli det kabor-i, neli pak jokplok pen ne kehai kalidet mati. Lasi Karbi arat do-an ta bor-idun nangkok. Choro-iklo. Tangte aphi nangli non nangkeleji MP election. Labangso election ahut nangli ador keso nai nangli vote nangli komat aphansi kepiji ning kehang do-iklo? Neli ke ajat cheplang sitame methang original party haivek nangji pu ya. The nelitum neli ke J I Kathar aphansi jok. Nangli ke APHLC a-party J I Kathar aphansi pahai-ikpo. Oh, lahansi pahaipo. Tangte non ko-an lone sitame BJP aphansi ko-an ne ke pahai nangji mat pidetlo. Sitame non apor ke methangsi kesung. Mane lahai han ke chojor jo la sap sap jo dei. Lake seat ni lo, la neli seat ke bang a seat si bhara ke anpot. 500 la chiklo jo. Anke ajat ta non ke chojor no. Anke la ni sita inquiry vanglelo dei, kene dak komat atum, komat party lo. Ko ladak pen kopine certificate chulai nangji. Laso alo amen kopu mayong te ho, laso alo chulai nangpo. Anke lale chulai to te lata tax pi nangpo. Ke ningkan isi along ke 1500 pulone, 2000 pulone. Anke la-an vet adim ke kosonlo tipo. Ke emethang along le si ako ili anam chitu thu nangji. Dukan a-license en nangji ya. Mane jo non neli lasi laso SP tan pudunde he. Mane nelitum aphrang Manipur si do. Mane anke haladak jongsi nangli, nangtum dak ilitum Karbi Anglong pen ha Manipur, mane ha Mizoram laso state kaprek along pu chojor dun bote lake certificate chulai vek nangji. Sitame hadak kedo lor atum ke lason ke chulai le. Hadak Manipur nelitum hadak ta Bikram loklok si chojor bom. Sitame lason alangtum hiyan ke lason certificate chehang-ik. Tame non abang ke la nisi ladak vanglo nangtum kopi ponlo non na chulai ledet, chulai vek nangpo ke la lahai license ave te jor longle. Pu system lo mati. Anke emethang adim jongsi lahai nangji pute ilitum ke kaprek a country amonit kali. Ako bidesi amonit ta kali. Dhorok ye non la Bihari atum nang Bengali kaprek akhei atum dang nangkejor la pute nangvekpo lake. Ako emethang ahem si ako ili certificate nangji te ili ta bidesi amonit ason lo. Biar lo la mat non phong vang pulote sonsi ne pudunji. Biar lo he. Amat nasi jata pudunde he. Oh, chok pulo. Lasi, laso apotsi nangli abangke non aphong abangke APHLC party aphansi pahai-ik vek. Oh, lahansi pahai-vekpo. Lapen nangli rat aphan pisi pu-ikji? Rat atum ta aning aklong men mathara. Laso ador keso nei a-vote 100 mane pilok, mane 500 pilok pen a-vote si jorang ni pu alam. Mane neli ning kamatha ilitum Karbi ke dei non kedamtang an rongso rongbota aphrang lulo lulo. Jok lulo, jok lulo. Same non abang jok luledet nangpo. Chepare set nangpo. Emethang a-vote ke ador sopik pu chemathasi 2000 pen chejor nangnelo. Mane emethang akhei, emethang alongri aphan kachinghon pensi, matha pame pensi laso vote jok nang. Lason ya lo ye neli kamatha. Oh, to choro-iklo ante. To. Tangte, ni nangli non nangkeleji MP election tebokhet lo, si labangso election ahut nangli komat a-party aphansi nangli ning kehang pen nangli vote, nangli ador keso nei vote nangli kepiji aphan ning kehang dolo? Neli ke aphrang penta nelitum ke ladak Karbi Anglong nanglejong penta bang havar pen kedodun un-e si mena Karbi Anglong nangkelelo mati. Ante emena Karbi monit atum aphan le pahai he te komat ansi pahaipo. Emena Karbi Anglong kemesenji aphansi bang nangmathalo, nangklemlo, jakong nangche-enlo lahut. Rat atum setame jakong che-endun nangpo pusi neli ke kamatha. Nelitum ke bang havar pen kevang atum mati. Lasi pini arni anta, han lu han chejor adim ta seat longdelang. Lasi mena Karbi atum aphansi pahai nangpo. Local Karbi atum, Karbi Anglong kareng mesenji aphan nangbor-ilo. Lale ili mathadun thekthe te maran se nangtum si kamathadun lang. Non henlo ilitum tovar kemesen kachoridun nangji pusi neli ke kamathalo. Majok aphan ta pipe. Lasi la APHLC a-party aphansi nangli abangke pahaiji ning kehang dolo? Pahaiji ning hanglo. Netum ako la Mosar Linghai nangthurdun jong pen netum ke kaprek ahin ta haihe jonglo. Laphansi piverlo. Kolo la, Kathar sangho? Oh, Kathar sangho aphan. Kedobom, non kikhibom MP alangli Horen Sing Bey akehai. Alangli ningkan pho lo MP kechotang. Si labangso angbong pen nangli kopine akerap lapuson kelong dolo ma? Avelo. Ai, ajat akerap ta avelo. Orunodoi ta avelo, ajat ta avelo. Chok, choro to. Tangte nangli non MP election tebokhet lo. Si labangso election ahut nangli ador keso nei a-vote nangli komat aphansi kepiji ning kehang dolo? Neli ke J I Kathar si pipo pusi kematha. APHLC aphansi pahai. APHLC. APHLC aphansi pahaipo. Tangte kopi athesi nangli APHLC mate J I Kathar aphan kapahaiji nangli ning kehang kedo? Lake neli ahin man abangke regional party. National ke lake power avedetpo. Athe high command alam do. Regional party lo pote methang si power ke chelonglokpo. Laso apotsi neli kejokji neli ning kehang alamthe ke lahelo. Tangte kedamtang mate non kikhibom MP non Horen Sing Bey alangli ningkan pho cho-etlo. Si alangli ningkan pho angbong pen kopine nanglitum aphan kopine akerap pine MP scheme lapuson apale do-iklo ma? Nelitum aphan jat ta ave longle lapen Horen Sing Bey ke election haidet pen pini arni an dan kechininedet ason. Apan amen si arjulongle pin an. Alangli kerap kelongji alam kali. Alangli lam ithen ta Karbi Anglong aphan kopine kaningjeji an ta ave. Tangte nangli rat aphan asapso pine kethanji ning kehang do ma? Rat aphan ke lahelo mo pen ta neli ningjelo. Regional party kali pulote national party ke power avedetpo. Jitu power avedetpo pusi kadokave rat atum ta regional party pahai te mesenji pusi neli ahin pen pachinidam. Choro-iklo. Tangte non nangkeleji MP election tebokhetlo. Lasi labangso election aphan nangli komat aphansi ador keso nai vote nangli piji? Neli he methang akhei kachepangtangji aphan methang akhei along hedi untik pen kachepangtang thekji aphan J I Kathar aphansi jokpo pusi neli ning hanglo. Nangli APHLC aphansi kapahaiji ning kehang dolo. Oh. Kopi apotsi nangli APHLC aphan kapahaiji ning kehang dolo? Methang akhei longri aphan bor-iji pu alangtum kipu apotsi lasi neli kar-idun lasi jokji pu aphansi. Tangte non kedobom MP Horen Sing Bey alangli ningkan pho cho-etlo. Si labangso angbong ma nanglitum aphan kopine MP scheme lason kopine kelong do-iklo ma? Ave. Thangta ave. Choro-iklo. Tangte ne non nangkeleji MP election tebok hetlo. Lasi labangso election ahut nangli ador keso nai vote nangli komat aphansi piji ning kehang do? Neli ning kehang ateng ke kiba non la kadokave aphan kacherai kom hedi. Laso amonit aphansi pipo. Lapen ako kadokave aphan pi pusita neli ke ningje dun ta thekthedet mati. Lasi neli ke la man ma ladak Karbi Anglong aphan kacherai kom hedi. Laso amonit aphansi pipo. Nangli aparty amen pu-ikji ma? Puji mane neli ke, oh, la non keseng mi atum. Non ala APHLC. APHLC aphansi nangli pahai. Pahaipo mane inutvet kipichot ke haihedetji mati. Di. La ke rat pen chesong batik, rat pen chetong batik, chingrum batik mati di. Sitame nangli inut kamatha abangke, nangli abangke APHLC aparty aphansi nangli vote pi. Lapusi matha ke matha he sitame mo koson pane he pu thekthedetlo. De. La BJP ta heno ta pu thai ave mati. Athe pima mesen. Non ilitum jok patheklonglo. Sang pini ni pusita kejoi ta ronbom. Pen ako town punoi, bojar punoi, kepaklar sap ke latum non la, latum pen aparty pensi keklar-ilo mati. Lasi, la ta heno opo pen neli ke. Tangte nangli non MP Horen Sing Bey kehai. Alangli ningkan pho cho-etlo. Si labangso cho-et kecho angbong nangli ningkan pho angbong nangli pini MP scheme kopine kelong lapuson? Neli jat ta longdunde. Ajat ta ek toka si kaisi ta neli longdunde. De, lake. Choro-iklo. Tangte ne non MP election tebok hetlo. Lasi labangso election ahut nangli ador keso nai vote nangli komat aphansi kepiji ning hang do? Neli abang kamatha ke lapu le hedi, itum Karbi atum ke madu ta chemathalo di. Ili Arleng atum ke mo iphrang sungkrung ingpo majok amun ta chechini. Lasi neli abangke Karbi atum abangke kolosi rat angphun keraiji abang abang ma laphansi ilitum ke jokpet nangpo pusi mathalo. La jongsi neli lam kani ateng pen jongsi monit atum anta support lo pulo tangte Karbi ke isivet do thekpo. Labangke neli kethan ining mane ining angtong pen alam de he. Tangte aparty amen nangli pu-ikji ma? Aparty amen ke neli abangke non la alangli koson amen ta lasa abang non kethurunji. Arleng hai amen abangke. J I Kathar ma mate Amarsing Tisso aphan ma? La J I Kathar aphan basi me ma pu neli abangke. APHLC aparty aphansi nangli abangke vote pi. Oh, mane non la ilitum ke la BJP ke hai pusitame ilitum ke thangta ave ke di. Hala Congress ke hai ta ilitum ke thangta ave. Lasi ko-an ne monit atum kesung pholo, la non BJP ke hailo pen ke itum ke kesung saide. Ai, BJP tangho, lahai tangho, monit atum ko-an ne kesung. Kithi ta dopiklo, itum hisap un-edetlo lahai kithi abangke. Ili Karbi atum ta pining laso BJP ke hailo pen ke ilitum mane sono Arleng atum kithi ongchet ma pusi neli abang matha. Tame monit atum mathathe. Tangte non kikhibom MP Horen Sing Bey. Alangli ningkan pho cho-etlo. Si labangso angbong nangli kopine MP scheme kopine kelong lapuson do-iklo? Kelong e, thangta netum ta longle he, sitame lahai non la. Pine lason ke poisa sitame abahak atum ke, Orunodoi poisa pu sitame abahak atum ke chocho longle he. Sitame atum ke ave, mane hem lahai kerap pu sitame ave, non ko ke avelang, tovar sitame nanglele, netum ke lapu Ronghang arong, Mensing Ronghang arong mati di. Netum non ta tovar kasiksak ta do, lahai sitame alangtum vang sitame nangrappo pu sitame, sap o nangrappo sitame paplengple akam abangke. Netum tovar ko-an ne kedam asiksak ta dolo, non la barikha nanglelo pu tangte netum ke la school osomar ta dukpikpik kedam ke vang hedi. Anke netum Rohan Serum sitame kesung do. Gari sitame pon-elo, ekeng masi dam nangpo, konat ne dak hormo Karbi pen si pon sitame ha tovar beng beng netum chinghor pon nangpo lason yo. Kesung un-e sitame pan kesiksak dolo. Alam abangke. Choro-iklo. Tangte neli non MP election nangkelelo tebok hetlo. Si labangso election ahut nangli komat aphansi ador keso nai vote nangli pi-ikji? Ador keso nai a-vote ke Karbi atum aphan angphun kerai thek atum aphansi nelitum ke support po, jokpo. Komatsi Karbi akhei aphan ning karong kipi thekji, lapen angphun kerai thekji, lapen choklem chodam avarsai kipi pon thekji, laso alongsi nelitum ke support dunpo, jok dunpo. Anke jo nelitum langno non jo dei, BJP ahok lo dei. BJP ahok lo, Orunodoi nangpilo. Orunodoi kipi chole ining karongji kali. Pirthe along ke ining arong do nangji, pirthe ke Karbi akhei ta ili jakong do do nangji. Lapen choklem chodam avarsai along do nangji. Non ke jo kechojor kacholang adim ta, lo lapu dinghak jo, sarnung ta ave, arve jang lote, do athai ave, jo lapusonsi nelitum phobomlo. Si ako nelitum Marli Langso ahavar ke lapuson lo ho. Tovar nangselamji puta ningkan hini aphrang ta selamlo dei. Komatlo ne kevan neli abang chinidunde seta arlong nangthoklo. Arlong nangthoklo, anke beng an nangklemlo. Anke lapen ke ako dothu joilelo. Pen ako non ta arnisi alom arlong nangthok-erlelo. Anke ne hithi ruilo kevangve. Amonit atum. Ante kosonlo lapu pulote. Si pirthe along ke nelitum la arnam ibitik abang ke ning kangsam pen dolong nangpo, Karbi akhei akesung avedet nangpo. Pen jo hithi borva le do seta ili akesung avedet nangpo. Chonam chore seta ador abang komchet nangpo. Sang ta ador supik nelitum. Hane chojor chojor no det. Ake peng ahan ta chojor no. Anke apaikari abang ke imethang le choklem thek ta kali, paikari abang enpo. Anke ador pasupo. Anke nelitum achojorji abang ke chojor thidetpo. Jo lapuson ador sumna. Anke han jongsi chojor no dak pulote, kopuson lo ma, nelitum sang kachonamji, jangthu kachonamji, ason ason kachonamji. Jo lapuson jo. Lasi nanglitum koloso si Karbi akhei aphan angphun kerai ponji ma, koloso akhei che koloso aparty si Karbi akhei aphan kanghon ponji ma. Hala aphansi nangli jok. Hala aphansi jok. Choro iklo. Neli non MP election nangkeleji tebok hetlo. Labangso election ahut nangli komat aphansi ador keso nai vote nangli pi-ikji? Neli ke la rat kacherai abang aphansi chipipo, arleng atum aphansi chipipo. Parok aphan neli pipe. Aphrang menda neli pipe parok aphan. Loi pak ta koson lo ne. Si nangli abang ke arleng aphansi pipo. Arleng pulo tangte nangli koloso party aphan, party amen nangli chini? Chinine la abang ke. Seta arleng aphansi pi neli ke, kejok aling ta neli ke arleng aphansi pi neli ke. Seta kehai si un-elo. Chok tok choro lo. Jo alanglitum sitame dak Diphu ahithi along mate Karbi han kejor abu ahithi along alanglitum aphan tame jinso meme mama lo kenangne lapuson, si alanglitum sitame arloso soni soni lapusi mek kejang lapusi arni kepathon thon lo. Si ilitum arju pon thu sinang, pu ani atum pen. Tangte neli non nangkeleji MP election tebok hetlo. Labangso election ahut nangli komat aphansi ador keso nai vote nangli pi-ikji? Neli ke J I Kathar aphan, KPLC si jok. APHLC aphansi nangli jok-ikji? KPLC aphansi jok. Tangte nangli kopi athesi nangli J I Kathar lapen APHLC party aphan nangli ning kedok-iklo? Ning kedok mane neli abang ke Karbi akhei ke mane kachedan ke la J I Kathar party si chedan mati di. BJP ke Orunodoi ke pibom he, sitame Orunodoi pen le kereng nangji kali, pirthe ke Karbi akhei Karbi Anglong pote Karbi atum si chepathir nangji lalo. Tangte nangli non kedobom BJP sorkar, non kekhibom MP Horen Sing Bey, alangli ningkan pho do-etlo. Tangte labangso angbong nangli kopine MP scheme kopine kelongdun lapuson do-ik ma? Neli ke thangta longle. Aya ta long-ik ta. Oh, mane Orunodoi ke nangpi he, la longdunlo, la anchotlo sitame neli abang Orunodoi abang long tame longle tame sitame Karbi atum chepahemphu nangji, Karbi Anglong ke bang akhei nangchodetpo. Laso aphan. Si non phong abang ke nangli abang ke APHLC aphansi pi? KPLC si jokbom. Choro-iklo. Dak auto kevek abangphu atum dolo. Si alanglitum aphan sitame aning arlo kopisi kamatha ma ilitum kachini ponji aphan bor-i pon sinang. Tangte non nangkeleji tebok hetlo. Labangso election ahut nangli komat aphansi ador kesonai vote nangli pi-ikji? Penang abang nelitum kong BJP aphan ta lang-olo. Penang ningkan lo mati di. Lasi alangtum keklem pon thangnat ta theklongle. Sonat ta chingthur avai sa thek ponongle. Chingthurji kali, monit atum tangka masi redeng ta ave. Contract kachoklem atum ta mela sonlo. Netum to chovek atum ta mela sonlo. Lasi penang abang nelitum abang ke. Tum asar J I Kathar aphansi pahaipo penang abang ke. APHLC party aphansi pahai. APHLC party aphansi pahaipo. Tangte non kikhibom MP Horen Sing Bey akehai alangli ningkan pho cho-etlo. Labangso kecho angbong pen nanglitum kopine MP scheme kopine kelong lapuson do-ik ma? Theklongle lang non ma thangta avelang. MP scheme kelong avelang. To nangli komat aphansi nangli non nangkeleji MP election nangli ador kesonai vote nangli pi-ikji? Neli kamatha ateng putangte lapu lo jo. Non BJP sorkar atum dak penang an ruling lo. Alangtum pubomlo, Karbi Anglong ke develop piklo pusi ningjebomlo he. Sitame atok ano rong along ke develop puna thangnat ta theklongle la. La ilitum arong kedam atovar tame, aphoi aphoi lo alanglitum tame vangpiklo BJP atum sitame. Lapen MAC election tame vangpiklo. Sitame tovar selam po puna chechak, la chechak ta ningkan dopiklo. Tame non MAC election ta ningkan ko haidet puna ningkan ko-an dam alo. Tame BJP sorkar na lang kelangbomlo he. Sitame la non ephongphong abang ke la pine independent patum aphan abang ta sap o langpon sinang ma pusi Karbi Anglong arat aphan neli pen chiningri ponlo he. Lasi non la non MP election la candidate aphan ta mane heno pudamde. Lapen abarim aphan ta heno pudamde. Tame latum amonit atum abang ke mesen. Henone lapen sorkar tame mesen. Sitame la isi abang ke latum abang ke mane latum high command abang latum patheyong chet. High command alam latum charjuje putangte latum alangtum keklemji ajakong thangnat ta ave. Lasi latum ke la bisikoi ke la non kacharibom latum MP non khibom lang, MP non khibom lang, la non ke ex MP kalilang Horen Sing Bey sita. Tame alangli ene puson mathadam tangte alangli power abang ke alangli tame chepaklang lepin. Tangte alangli non ningkan pho cho-etlo. Si labangso angbong pen nanglitum MP scheme kopine kelong lapuson do-ik ma? Nelitum along abang ke thangnat scheme kelong ta avelang. Nelitum arong abang ke thang scheme ta avelang. Lapen scheme abang lake theklonglo dak lo jo. Non isi pudam putangte la non pu theklongji la non scheme longlonglo sa la pu ilitum Dhansiri road kedam atovar. Sitame scheme theklong mati. Non nanglitum media atum le dam tame theklongji pu Matipung road puna lapen pu min la Dhansiri road puna sitame theklongji nanglitum humri dam putangte. Lapu abang ke non abang ke latum vote kechopa aphan pi aphan chinine le he. Tame atovar abang ke pusi selam bomle he. Tame vote kepa aphan cholone mate koson aphan cholone chinine le he. Lapen alangtum aphan ke akeme pudam un-e lapen keheno pudam ta un-e. Mane tame nangli ning kehang abang ke? Neli ning kehang abang ke lake independent aphansi non phongphong abang ke vote pinangpo. Independent. Tangte nanglitum ta chini nangpo he. Non amat ke la Sar J I Kathar atum ke independent lang mati. Latum ke sorkar ta ingnine pin lang. Lasi non phongphong abang latum aphan tame Karbi Anglong arat atum tame latum aphan ingvai ra la phongphong abang ke sorkar pachari nang ma pusi matha le he. Karbi do-an chingrum pulo tangte haivekji pu nangli ning chethe do ma? Karbi avote do-an jongsi jok-et putangte APHLC abang lake 100% li pen chonthorpo. Tangte nangli rat aphan asapso pine pu-ikji ma? Rat aphan pu abang ke wapen neli pule mati. La non phongphong abang ke APHLC atum aphan pai langsenang ma pu alam le he. Latum abang ke sorkar ta ingnine pin lang mati. Lasi latum aphan kepangni aphan abang ke itum Karbi Anglong arat atum an tame la aphan J I Kathar aphan abang jok-et si me ma pusi matha le he. Choro-iklo. To tangte puthot alangliphan arjupon sinang. Non nangkeleji MP election tebok hetlo. Labangso election ahut nangli komat aphansi ador kesonai vote pi-ikji? Labang ke ilitum Karbi akhei abang matha peme si vote pinangpo pusi neli pudam-i. Athe a Karbi atum masi non ke a population masi avepinlo. Jongsi ili matha pememe pen vote pilo pulote neli vote chepanhok nangnelo pusi neli matha dam. Athe non het jongte ilitum Karbi atum non ta eviction selang, PGR VGR along le non het si ilitum Karbi atum areng keso lang. Dak Kheroni along ta. Lapuson jongsi ako non kevangji lang tame ilitum lapuson ruling party aphan jongsi ilitum pahai bomlang pulo tangte, noi aphrang vangji lang ke ilitum laso sisi sunglang pusi matha, ne matha dam lapen ilitum non kevangji lang MP election abang ke anut kaprek kalilo, itum regional party aphansi pahai pon nangpo pusi ne matha dam. Athe parnisi atumi ya tame Lahorijan along tame di, hadak tame Karbi alongle abang Naga atum nangkacherai aphan kabor-i. Jo lapuson. Sonsi ihin pen ihin, non nini thom aphi ke non aphrang ke ako Meghalaya pen alam, Nagaland pen alam, lason lamsi adui ahoi alam seme itum judun-e pleng un-e lang. Seme la-an angbong pen seme itum longri cheraiji pulo tangte, itum ke regional party atum ke jong le klemkle pulo tangte national party ke, national party atum ke kam asi klemklelo lapen latum ke Congress le vang, BJP le vang seme latum ke Karbi akhei aphan ke akeme kichat ta klemklelo. Athe alangtum ke high command alam arju nangji pu alam dokok. High command a kopima order lasi alangtum ke klemchotji pusi ne matha dam. Lasi nangli ning kehang ateng abang ke APHLC party aphansi jok-ikpo. Oh, non iphongphong abang ke la APHLC aphansi kadokave Karbi arat ta non itip tip abang ke pahai sinang, mane athe alangtum hai hai heping lang apon mati di. Kaprek a-party an nelitum chomatlaplo. Congress ta chomatlo, ASDC ta chomatlo, BJP ta itum chomatlo. Sibin non itip tip abang ke itum Karbi akhei do-an tame West, East, Karbi Anglong, Dima Hasao seme non itip tip abang ke la itum APHLC J I Kathar aphan tame itum lang nang. Jongsi la jongsi ningkan pho pek nang la jongsi klemek the pute ako mo kevangji lang seme itum rat alongsi jakong do mati. Pasuntukji parlukrai te itum rat atum alongsi jakong do mati di. Lasi non itip tip abang ke la APHLC aphan itum asat lang sinang. Tangte non kikhi bom MP Horen Sing Bey. Alangli ningkan pho asonlo alangli kechotang. Si alangli labangso angbong pen nanglitum kopine MP scheme kopine kelong nangpali lason do-ik ma? Ne abang ke theklongle po ke theklongle, netum ke auto chevek chot mati jodi. Seme damtang along seme arjudun longle lapen theklongle po ke theklongle. Ketheklong akam an ke theklong pusi punai, pacho baita nangne. Seme theklongle ason an ke theklongle pusi pudam nangkokpo. To, choro-iklo. Tangte non MP election nangkeleji tebok hetlo. Si labangso MP election ahut nangli ador ke sonai vote nangli komat aphansi pi-ikji? Nelitum ke mane kadokave ta chinilo kadi. Rat atum an ta kadokave ta chinilo. Karbi arat mate driver aso atum ke non dukviklo. Pen sungviklo. Bang keche aso mate non driver atumsi itum Karbi Anglong aphan ke nangchodet thakthaklo. Non kedamtang sitame itum chetheklonglo non an sita. Yo, ka-eviction ji alam thangta avepin lang. Lasi nelitum ke kamatha ke la auto netum auto atum an ke. Non ke regional party aphansi pipo APHLC aphan. Sai J I Kathar jongsi haihe pulote. La Karbi Anglong e chingthur un-elo lapen state ta longlelo. Lasi APHLC party aphansi nanglitum auto kevek abangphu an kephai-ikpo. Oh, kadokave tame nelitum ke la auto kevek atum an ke la APHLC aphansi pipo. Oh, lapusi nanglitum cheparai-po. Oh, lasonlo. Oh, to, choro-iklo. Oi. Koma. Tangte non MP election nangkeleji tebok hetlo. Si labangso election ahut nangli komat aphansi ador keso nai vote nangli non aphong pi-ikji? Ta aphrangsi TK News aphan kurvangthu pajirlo. Neli kepudai palamthe abang lalo komat aphan ma mesen a-candidate ilitum non Karbi arat atum kangvai abang kenangsot thepik. Lapen neli abang ke amuk aphan amuk aphan puke jong tungte he. Seta komat aphan ilitum aphan kemesen. Lason a-candidate aphansi ri nangpo ma pusi neli kadokave Karbi aso langdo arat aphanta choningri ingtung. Mesen pulote lang. Aphan sitame chorolo, nanglitum labangso nelitum TK News along nangkelang nangchepadukdun do-an atum aphan sitame. Si pini ilitum thekponlonglo, dak Diphu ahithi along, Karbi nimsopimar atum, ani aphi alanglitum han kejor atum, kopisi alanglitum aning arlo alam ilitum aphan nangkethan atum aphan ilitum tame arjulonglo. Lapen auto katevar abangphu atum sitame kopisi aning arlo alam ilitum aphan nangkethan atum aphan nanglitum ta chinitanglo. Pini angdeng abang ke lapu-ansi neli ingtonpon-ikpo. Puthot nanglitum jongsi kelangji aphan kachesik dolo pulo tangte penap apor sitame puthot nanglitum aphan kaprek kaprek dolang, momo kejor lapen labangso foreign house mate foreign market along tame dolang. Si alanglitum aphan sitame nelitum karjupon aphan chesikpontanglo. Si pini abang ke lapu-ansi kangton-iklo. Kardom.